Marcus filius est. Quintus filius est. Julia filia est. Aemilia mater est. Julius pater est. La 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 la. Quid parvam puellam pulsat? Ubi est mater? Marcus quintum pulsat! Mama! Mama! Marcus me pulsat! Quis me vocat? Julia te vocat. Cur Julia plorat? Quia Marcus me pulsat! Quid? Puer parvam puellam pulsat? Fu! Cur Marcus Juliam pulsat? Quia canto? O Julia, mea parva filia, Marcus, puer probus non est, Marcus est puer improbus. Ubi est Julius? Cur non venit? Julius? Julius? Ha ha ha! Pater dormit, pater dormit. Mater non te, sed me interrogat. Puer. Ubi est pater? Pater! Pater! Ha ha ha! Pater dormit neque te audit. Fu puer! Cur Marcus plorat? Marcus plorat, quia mater eum verberat. Cur mater Marcum verberat? Marcum verberat, quia puer improbus est. Marcus me pulsat. Pater hic est. Tuus Marcus filius improbus est. Fu! Puer qui parvam puellam pulsat improbus est. Cur non laeta est Julia? Non laeta est, quia Marcus plorat. Julia est puella proba.